Fi'n mynd i goginio un o'r ryseitiau una heddi, fe sy'n edrych ar y llyfr ar-lein nithwr, a yr un trawiodd fi fwyaf oedd yr un gyda Selsig, Mwstard a persen, gyllygen. Felly i ddechrau'r broses, fi wedi ffrio y Selsig yn barod, jyst er mwyn arbed amser, ond chi'n dod wneud trwyni gyda, a wedyn beth dwi'n mynd i wneud yw dechrau gyda'r afal, so mae gyda ni afal fan hyn. Nawr mae rhai fi gyfaddau, una mae'n flin da fi, o ddim gyllygen gyda fi, ond mae gyda fi afal. A gan bod ni yn y cyfnod lockdown yma, o'n i'n meddwl yn hytrach na fi mas, o'n i'n mynd i ddefnyddio beth sydd gyda fi. Felly, wneud i dorri hwnna mewn i darnau bach a gallwn y crôn arno. Dydyn ni bach o olew yn y ffrimpan, a dod i'r gwres mlaen, dyma ni. Bach o olew, a wedyn jyst torri. Rwy'ch chi dorri rein tymau bach yn fwy man os ych chi am, a jyst dechrau ffrio nhw. Ni jyst am i carmeleiddio nhw, jyst i lliwio nhw tamed bach. A wedyn, byddwn ni'n ychwanegu winwnsyn. Nawr, to mwyn safio ar amser, yn yr ryseit, mae una'n gwedi ychwanegu'r winwns i'r badell gyda yr afal. Ond fi wedi dechrau'r broses yn barod trwy prio'r winwnsyn. So, wnawn ni jyst lliwio rhain tymau bach, a wedyn ychwanegu y winwn sydd gyda fi fyna yn barod. Ond symud mlaen wedyn i weini'r ddish yma, mae una yn awgrymu rosti bach, sef rhain fan hyn. A beth dwi wedi gwneud yw just pilo taten. Os ych chi yn pilo taten o flaen llaw, dodwch mewn dŵr, neu mae fe yn browno. A dwi jyst yn mynd i bratio taten fel yna. Dodwn ni hwn mewn fowlen, ac ychwanegu un wy. Felly miwn ag un wy. Fel yna, a troi'r cyfan gyda'i gilydd. A mae'r wyn yn mynd i helpu'r daten i lynu yn ei gilydd ac i goginio. A na gyd dwi wedi gwneud wedyn yw gosod darnau neu peth o'r cymysgedd yma ar ffrimpan twym gyda bach o olew a'i ffrio nhw. Os welwch chi fan hyn wedyn, chi'n gallu troi nhw drosto a maen nhw'n mynd yn euraidd ac yn crisp. So nôl at yr afal fan hyn. Ond dyn ni'n moyn ffrio nhw gormod, chi moyn tymau bach o ansawdd ar ôl, bach o grunch, so mewn ar winwnsyn. A mae hwn yn syml iawn, ond gwneudwch chi ddim pwy mor blasus mae e. Mewn at y cyfan yna wedyn, bydd i droi ar rownd ychydig. Mewn at y cyfan yna, dyn ni ddod i llond llwy fwrdd o vinegar balsamic, y balsamic vinegar. Dyn ni ddod i doi llond fwrdd o mwstard. Ni'n defnyddio whole grain fan hyn, can llwy de, sori. A wedyn llond llwy fwrdd. Ni'n dwpla'r jar o fel. Mewn â hwnna. Sydd y mel yn torri ac yn gwneud yr holl beth i fynd yn bach yn sticky ac i roi sglein ar y cyfan. Ni'n dod i bach o halen a chydig. Jyst i roi blas. A wedyn, ni'n dod i'r Selsig wedyn nôl mewn. Fi wedi defnyddio'r Selsig bach yma fan hyn. Mae una'n awgrymu wech sausage. So dodwn ni gymaint yna mewn yn hwnna. A wedyn troi y cyfan, so just twymor sausages mewn yn y gymysgedd. Mae'n siŵr hyfryd yn barod yn dweud. A wedyn i weini, wedyn ni'r rhain i ffwrdd am eiliad bach. A gosod y fritters, y rosti yma nôl arno. Just i dwymo chydig. Bydd eisiau un neu ddoi o rhain i bob person. Felly bydd rhaid chi wneud nhw mewn batches bach falle. A wedyn cadw nhw'n rhywle twym, falle yn bilod y ffwrn. So dydyn nhw'n doi bach o rhain fel yna i weini, dydyn nhw hwnna i ffwrdd. A wedyn weini yr Selsig, yr afal, y winwns. A dyna ni, ryseit Selsig gyda gyllygen a mwstard una.